Ini armada double decker Garuda Mas ya. Ini baru masuk. Ini masuk lagi armada Garuda Mas ya. Yang Sakira. Ini ada Sinjai yang SR3 udah saya masuk tol Gayam Sari. Dan ini masuk Atenit BCU. Tegal. Ini masuk lagi armada Garuda Mas ya. Nah, yang genduk masuk tol Gayam arah barat. Dan ini ada masuk lagi Garuda Mas yang single glass ya. Ini laju prima. Ini ambil penumpang ya. LP 166 masuk terminal Gayam Sari arah barat. Dan ini masuk lagi ya, PO belanja ya. Dan ini yang berbodi langka. Dan ini belakangnya ada laju prima. Dan di belakangnya ada juga Garuda Mas. Ini LP 244 masuk terminal Gayam. Dan ini sebelah belakangnya ini Garuda Mas yang Zuki Kato. Spesialnya ini. Dan ini masuk lagi PO Belanjaya ya. Yang Pelangi. Lepas tol Gayam Sari. Dan di sul belakangnya ada band juga yang SR2. Yang Janji Suci. Dan nih masuk 2 unit LP Prima dan Garuda Mas. Nah ini Kalatak. Sas. Ini ada Ipa Putra. Yang Cekung Bandung masuk ke tol Gayam Sari. Ini masuk lagi Garuda Mas yang SR2 series ya, masuk tol Gayam Sari.
armada Belian Jaya. Dan ini masuk barengan ya, Sinjai Sinar Jaya. Nah, laju prima ya. Di belakangnya ada Sinjai Sinar Jaya. Nah, ini belakang ada Kramat Jati ya. Nah, di situ belakangnya ada Garuda Mas. Garuda Mas yang Kejora. Dan laju prima. Dan itu di belakangnya ada Garuda Mas. Nah. Sudah Kramat Jati juga. Ini ada laju prima LP242. Dan di sebelah belakang ini ada Angelina yang Garuda Mas yang single class ya. Dan ini ada laju prima LP54. Hati-hati Om. Ya. Dan ini masuk. Saat ini Asare Garuda Mas Argo Wilis. Di belakangnya ada Kramat Jati. Ini masuk Belian Jaya. Terus belakangnya ada Kramat Jati. Masuk lagi satu unit Garuda Mas. Mas Garuda Sari. Ya video no kirim no grup. Ini masuk Belian Jaya. Tadi masuk laju prima. Dan di belakang ada ini Varianto. Sinar Jaya. Tuh Mas lagi punya Bro Haryanto. Salat. Ini masuk lagi ya. Ada sentrum. Kopaska. Nah, ini ambil penumpang. Penumpang.
DC088 lepas Gayam Sari arah barat. Nah, di situ ada Belian Jaya. Ini asalnya Garuda Mas ya masuk. Yang New Garasi. New Garasi. Masuk tol Gayam. Asal. Ini ada Garuda Mas. Nah, ini. Ini Mama Santik. Nah. Saya ada 2 S series. Iya, hati-hati tuh.